Dyn ni'n mynd i'r Eidal nesaf, dyn ni, achos mae heddi yn y ddiwrnod y pizza a Gareth sy'n mynd i fod yn coginio ar ein cyfer ni. Felly diwrnod pizza hapus, Gareth. Diolch yn fawr iawn i chi. Felly dyna beth sy'n ar y fwydlen. So mae'n ddiwrnod cenedlaethol y pizza. So mae'n esgus da i baratoi pizza. So beth am parti pizza yn y gegin? Pam la, i ni licio parti, ni licio pizza. Gret. So bant ni, so pan mi yn baratoi pizza, mae eisiau 4 peth yn ei. So mae eisiau 4 cam. Y cam cyntaf yw'r crwst y sail gwylod. Wedyn y topping. Wedyn y pobi, a'r un mwyaf pwysig felly chi'ch doi i'w rhannu a'r mwynhau. Hyfryd, ni'n licio hynna. So ni'n mynd i ddechrau gyda'r gwylod, y sail neu'r crwst neu'r bara, a ni'n rhoi ffrwmpan arno'n gyntaf. Mae eisiau ffrwmpan, tipyn arwynebedd, so mae hwnna tua 8 modfedd a draws, a hefyd mae'n wrthsaim. Ond dwi yn mynd i rhoi chydig bach o olew, bod y badell yn wrthsaim. Tua rhyw llon llwy bwdyn o olew clir, olew llysiau. A yn y gyfamser, lle hwnna'n cynhesu, dyn ni bwrwati baratoi'r y bara, neu'r crwst yr pizza yma. A na beth sydd gyda fi, y blawd cri, so blawd byddech chi wrth gwrs yn paratoi bara. So mae eisiau ychwanegu chydig bach o air, so gael gwared y twlpe a'r lwmpe a'r manion i gyd. A'r cam nesaf yw rhoi y burim i fewn. So mae eisiau'r bara fod yn ysgafn, a hwn yw'r cynwysiyn sy'n mynd i wneud y bara mae godi. A ti'n prynu hwn fel sachet bach? Ie, rhyw becyn bach. So mae eisiau rhyw hanner llon llwydau o'n sych, achos byddai hwn gyda chi'n y cwpwrdd wedyn. A mae'n bwysig pan chi yn i ychwanegu fe, bod chi'n mynd rhoi yn y canol, bod chi'n rhoi un ochr. Wedyn, ni'n mynd i ychwanegu halen am blas, achos fe fyddai'r halen, ysdech chi'n rhoi halen y ben y burim, mae'r halen yn lladd y burim. So bod chi'n gwybod, so mae halen yn mynd i ychwanegu blas, mae hwnna'n mynd fyna. Wedyn, a mae eisiau rhywbeth ar y burim yma i fwyta, mwyn i fe gweithio. Mae eisiau rhyw llon llwydau wedyn o siwgr caster sy'n orau, ddim yn bras, achos mae tipyn mwy man, a mae'n cymysgu well i fewn i'r gymysgedd. So chi'n rhoi nhw wedyn o amgylch yr ochr. Gwych, so mae'r toes yn siapo? Na ni, a wedyn y twll bach yn y canol, a y cynwysion glib yw y dŵr a'r dymheredd corff. So jyst bod chi'n rhach bus yn dyfa bod e'r dymheredd gwaed, a mae eisiau 150 ml o ddŵr cynnes. So chi'n dechrau cymysgu wedyn a casglu o'r canol. A does ddim eisiau prosesu bwyd na chi, achos mae chydig bach mwy o rheolaeth da chi bod chi disgyl a llwy. Pwyll biau wedyn, achos mae'r gymysgedd yma'n clym yn lib iawn gyda gormod o hylif. Ie, rhaid o ddaeth i gilydd, a di'n barod i'r badell yn syth? Mae hwnna yn barod, so fydden ni'n gadw hwnna, fydden ni'n orffwyso am ryw awr amser, fel bod y gluten yn datblygu, a bod e'n dod tipyn mwy o faint. A Gareth, wedys di bod y blasu a'r mwynhau yn mynd i ddigwydd fan hyn, felly i ni'n edrych, ni'n meddwl am hynny, felly mae'r amser yn trechu ni, felly mlaen at y cam rhif 2, fi'n meddwl. So, ar yr awr o amser, a fi'n gwybod bod chi gytre hefyd eisiau gweld y cyfan yn digwydd, felly dyna pam i ni'n neud siw bod camau gyd yn cael ei gweld. Blawd ar yr bwr torri, a chi'n gweld y swigod bach yma yn y tos, mae eisiau'r holbren arno ni, a rhoi chydig bach o blawd ar y rholbren, a mae eisiau ei rolio wedyn tua maint yr badell ffrio. So jyst i annog, a dwi'n gwybod bod y rolau yma'n cynhesu, a na ni mae hwnna yn barod. So felly, bus y bawd amdani. Ie, neud o'n iawn. A mae hwnna'n mynd wedyn... Mor syml i, a fewn i Waw, gwych. Hwnna di'r sail. Y sail, so fydde hwnna'n cymeryd tua 8 munud bob ochr ar wres isiel. A da ni'n mynd i frasgamu dros y cam hynny, achos mae gyda fi'n wedi rhag paratoi ymlaen llaw. O, hyfryd. Reit, so wedyn ar gyfer y topping, i'r sosban, dwi'n mynd i chwanegu un newyn o arlleg wedi cael ei sleisio yn denau iawn. A chydig bach o olew, jyst i osgor y garlleg yma i losgi. A wedyn, mae da fi un potel o passata. Ie, felly hwnna di'r tomato sy'n mynd... Ie, ar ben. O, oce, mae'n mynd hwnna gyntaf. So mae hwnna gyd yn mynd fan hyn, a mae hwn yn 99% tomatos. A mae'n debyg bod yna 9 tomato mewn un potel. So byddech chi'n ffrwtian a lleihau a tywhau, nes bod yn debyg iawn i hwnna ar ôl y gwarter awr. So mae'n tipyn mwy trwchus. Gwych. Fel chi'n gweld, mae'r... A mae blas cryf iawn yn y fe. So mae'n gyd o'r garlleg fyna ar passata? Ie, na ni. So sy'n eisiau halen, sy'n eisiau blyseidia. Chi'n saws tomato, dy hun os ydych chi ddigon hyderus, dim yn gymlaeth. Ie, so fe chi gadw yn yr oergell wedyn ymlaen i wythnos. A i wneud i bach arall, ydyn? Ie. Wedyn mae gyda ni aubergine. So mae hynny'n cael ei sleisio ar oer y gradell. A jyst i gorchuddio nhw wedyn ar y wyneb. O gei di ddewis rhywbeth ti'n tybio i reid ar ben efo? Rhywbeth eich blas chi, ie, neu gallech chi ychwanegu pibre wedi rostio, a jyst rhwygo caws mozzarella. Ti'n mynd â pethau eitha Eidalaidd
traddodiadol y fi dod ar topping. A bod yn edrych yn dda iawn, achos da ni yn tueddu bita gyda'n llyged, a jyst rhychu wedyn... Na'i gyfadda, ddim cael llawer o gyfle mewn llygad i... Ma'n ymoli cyn cychwyn. Ti wedi coco fe, a mae fe'n y bola lle mae ti'n troi rownd. A mae da fi fan hyn prosciutto. So jyst i dorri. Gyd i'r benno. A chydig bach olew wedyn jyst i amddiffyn yr cig. Felly ti'n popi hwnna wedyn? Ie, mae'n mynd i'r ffwrn. Mae'n mynd i'r ffwrn wedyn. Mae'n bwysig iawn bod ych chi padell ffio sy'n addas o gyfer y ffwrn. A faint mor hir yn y ffwrn wedyn, Gareth? Mae'n mynd i gymeryd tua rhyw 10 munud yn y ffwrn, achos wrth gwrs mae'r sail wedi gwcan yn barod. Mae'r rhan fwyaf cynwysion yn barod, Mari. Gwych. A mewn ni fyna. Felly, os na fwyd yn dod i'r parti? Mae yna un fyna yn cuddio yn barod i'w ddatgelu. Mae'r syml a hynny.